بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 233-гӀа суннат хир ду-кх вай. سنة اللعب مع الزوجة. ХӀусамнана юй, стеган шен долахь йолуш йолчун хӀусамненан самукъадоккхуш, цуьнан забаре хиларх лаьцна долу суннат дуй, оцу суннатех лаьцна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо лелийначу хӀуманах хьахор ду-кх вай цхьадерг кхузахь. ТӀаккха белхаш мел дукха хиларх, дуьненан гӀуллакхаш, сингаттамаш, кхидерш а, оцу Пайхамар дахарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел дукха хиларх боху, فإنه كان بالغ الاهتمام боху, ببيته وحياته الزوجية. И элча вуно чӀогӀа оцу шен бала болуш, само еш волуш, тидам беш волуш вара хьуна боху. Шен цӀийнан, цӀийнан охӀланна. ТӀаккха деккъа цӀийнан хьашташ дуй, оцарах доьзна, оцу цӀа чохь оьшуш долу хӀуманах, деккъа цуьнах доьзна хьаьрчина а дацара хьуна боху цо сагатдарий, цо тидам барий. Цул совнаха шен цӀийнан хӀусамнаной буй, шен долахь болуш болу зударий буй цуьнан берриге а. Оцу зударийн синпаргӀатонца бала болуш вара хьуна и боху. ТӀаккха церан дог-ойланцийний, церан синтемцийний, церан хьекъалшцийний а, царна самукъадоккху агӀо хилийта, синтем бо агӀо царна хилийта а, оцу хӀуманна а бала болуш вара хьуна и боху. Кхидолуш долу дуккха а гӀуллакхаш цуьнан дуккха а доллушехь а, дин уммат дӀакхоьхьуш, дин уммат белхаш айина, гӀазоташкахь, бусулбанех юкъаметтигаш дӀанисъярехь, кхидолчарна юкъахь и баланаш берриге боцург шен цӀийнан охӀланна а цо шен дахарех дӀалуш дакъа дара хьуна боху. ТӀаккха, وكانت إحدى وسائله боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, في تحقيق هذه الراحة اللعب مع الزوجة. Оцу шен долахь болуш болу оцу хӀусамненой синпаргӀато кхочушъярехь цо лелош хилла долу бахьанашех хӀун дара хьуна аьлча, оцу бахьанашех цхьаъ дара хьуна, оцу шен хӀусамненаца цӀацӀа ловзуш и хилар, ловзар тенна до хӀинца хьахор ду-кх вай, хӀун ловзар лелош хилла цо, хӀун деш хилла цо. Ӏайшас дийцина, Дела реза хила цунна, далийна далош хилла долу масалшех цхьаъ ду-кх кхузахь далориг. Оцу Ӏайшас, Дела реза хила цунна, дийцина, ша Пайхамарций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьана новкъа дахарехь дара шаьш боху, некъахой хилла уьш, сафарехь болуш. وهي جارية, ткъа хӀара жима хилла хӀара, хенахь жима йолуш хилла иза. فقال لأصحابه, ткъа элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка: تقدموا аьлла. Хьалха а довлий, дӀагӀо аьлла цо цаьрга. Ай, ша тӀаьхьа виса волле хаийтина-кх цо цаьрга. ثم قال, тӀаккха элира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Ӏайшате, тӀаккха, تعالي أسابقك, аьлла цо. Хьайола, ша хьоьций хьалхавала къовсалур ву хьуна аьлла. ТӀаккха Ӏайшас боху, Дела реза хила цунна, فسابقته боху. Ша цуьнца едарехь къовса а елира, فسبقته боху. Ша цул хьалха а елира боху. على رجلي. Шен дегӀ дай хиларна, дегӀехь ницкъ хиларна, тӀаккха шен къона а йолун дела, Пайхамар елла, Ӏалайхиссалату вассалам, еддачу хьалха елла-кх иза. فلما كان بعد боху, цул тӀаьхьа, цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, юха а ша некъа цуьнций и воьдучу хенахь, цхьа новкъа волучу хенахь, цуьнций ягӀар юха а нисделлера шен боху. Юха а иштта цхьа хьал нисделча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашка юха а элира боху: تقدموا аьлла. Хьалха а довлий, иштта дӀагӀойша аьлла. ثم قال, тӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а элира боху: تعالي أسابقك аьлла. Хьайола, ша хӀинца юха а хьоьца хьалхавала къовсало хьуна аьлла. ТӀаккха Ӏайшас боху: ونسيت боху, الذي كان وقد, хьалха хилларг, иза шена дицделлера боху. وقد حملت اللحم аьлла Ӏайшас тӀаккха. Ша дегӀа тӀехь дилха жима тӀекхетта а долуш, дегӀан язъеллера ша боху, хьалхалерчул а, ай, жима таелла хилла-кх и дона. فقلت, ша элира боху тӀаккха: كيف أسابقك يا رسول الله وأنا على هذه الحال, аьлла. Ва ша муха йолу хьоьца хьалха, ша муха къовсало хьоьца, я РасулаллахӀ, элира боху Ӏайшас, Дела реза хила цунна, ша хӀокху хьолехь йолуш аьлла. فقال, тӀаккха пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لتفعلن. Яданне йодур ма ю хьо шеца аьлла. Ай, къовсаяланне къовсур ма ю хьо шеца аьлла цо. Дийр ма ду хьо аьлла цо цуьнга. فسابقته боху тӀаккха, فسبقني аьлла Ӏайшас, Дела реза хила цунна. Ша тӀаккха цуьнца юха едира боху, хьалха яла къовсалуш. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шела хьалха велира боху. فقال, тӀаккха элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: هذه بتلك السبقة. ХӀара шен хьалхавалар, хьалха хьо шена хьалха яларна дуьхьал ду хьуна аьлла. Ай, один-один бохург санна ду хьуна. ДӀанисдина-кх цо иза. ТӀаккха, وفي رواية боху, кхин цхьана риваятехь, فسابقته, ша цуьнца хьалха яла къовсаелира боху Ӏайшас, Дела реза хила цунна, فسبقني, и шела хьалха а велира, فجعل يضحك. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вела хоьттира боху иза. وهو يقول: هذه بتلك. ХӀара хьалхалерчун дуьхьал ду хьуна бохуш, вела а воьлуш элира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин цхьа нисъелла меттигехь хӀун ду хьуна аьлча, Ӏайшас, Дела реза хила цунна, قالت, элира боху: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بخزيرة طبختها له. Ша еира элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хазират бохуш долу даар дуй, и дохьуш, ша цуьнан кечдинера и боху. Хазират цара стенах олу хьуна аьлча, Ӏарбаша, жижиг дуй, иза цхьа кегийро кусокаш йина, тӀаккха хи чохь тӀе дикка хи доьттина, тӀе туьха тосуш, кечдина жижиг ду иза, оцу хи чохь кхехкош хир ду-кх цара и тӀаккха. Юха и кхихкина долчу хенахь, аса тӀехула тӀаккха дама а тосий, юха кхин цхьа приправа хӀума тӀе а тухуш, кечъеш яа хӀума хилла-кх цара иза. Иштта и яа хӀума кечйина, элча волчу еанера ша боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقلت, тӀаккха ша элира боху, لسودة والنبي صلى الله عليه وسلم بيني وبينها. ТӀаккха Савдат бохуш йолу, оцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Савда бинту ЗамаӀа бохуш ю иза. И яра боху цигахь. والنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, بيني وبينها. Шена, цуьнна юккъахь элча вара боху, оцу Савдатна, шена юккъахь. ТӀаккха и Савдата хенан йоккха хилла иза. Ӏайшател дуккха йоккха хилла ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йисна а йолуш ялийна хилла ю иза. Тхо Хьабашате хӀижрате бахана а болуш, цуьнан цӀийнда иштта хало хан еана, цигахь кхелхина а волуш, хьуна Савдате шен да воккха а волуш хенна, иштта цхьа гӀийла болх болуш йисна а хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа ялийна хилла иза. ТӀаккха ялар хенан хьокъехь бакъдерг аьлча жимма Ӏеламнаха хилпало ю, цхьаболчара и пайхамаралла цуьнан доьссинчу хенахь 10-гӀа шарахь Хадижат дӀаяьллачул тӀаьхьа хиллера аьлла хьахийна иза, вукхара хӀижрате Мадинате дехьа дӀакхелхинчул тӀаьхьа хилла аьлла хьахийна ду иза. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан чохь болу доьзална, тӀаккха ФатӀима юй, цуьнан ПетӀамат бохуш йолу цуьнан йоӀе, и жима йолчу хенахь, и санначуьнга хьажа накъост веза дела, иштта нисделла хилла аьлла хьехадо иза дона, ялар. И Савдата шена дуьхьал а йолуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату, тхойшинна юккъахь а волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, яра, فقلت, ша элира боху тӀаккха. Хьуна эмгар ма яй иза, Ӏайшате эмгар хуьлу иза, делахь шайна юккъахь забар хӀума хӀинца вайн хьо гойтур долчунах а дуьйгӀна билгалдер ду-кх иза, йолуш хилла-кх уьш вовшех. كلي, элира ша боху Ӏайшас, Дела реза хила цунна. Яа, яа, ша хьаеана йолу яа хӀума, иза яа элира боху. فأبت, тӀаккха дуьхьал элира боху Савдат дуьйгӀна, юур яц ша. فقلت, ша элира боху: لتأكلن أو لألطخن وجهك, аьлла. И яанний яа ма юур ю ахь, я ша хьуна бетах тухур ма ю, аьлла, элира боху ша. فأبت, юха дуьхьал элира боху Савдат тӀаккха. فوضعت يدي في الخزيرة. ТӀаккха и ша хьадеана долу оцу чун чохь и хазират яа хӀума юй, и кечйина йолу, оцу чу куьг диллина, فطليت بها وجهها, ша оцу чу Ӏоьттина долу куьг дӀа а даьхьна оцу Савдатана бетах хьаькхира боху тӀаккха. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира боху. فوضع فخذه لها. Цуьнан тӀаккха шен хӀара варе а гӀортийна, قال لسودة. Цуьнан тӀаккха Савдате элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «الطخي وجهها», аьлла. Цуьнан юьхь тӀе хьакха ахьа аьлла, Савдате элира боху цо. فلطخت тӀаккха وجهي. ТӀаккха Савдас оцу чу куьг Ӏоьттина, оцу Ӏайшан бетах тӀаккха куьг хьаькхира боху баха. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم أيضا. Элча юха тӀаккха велавелира боху цо и дича, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха فمر عمر боху. ХӀорш эцу хьолехь а болуш, арахула вогӀуш Ӏумар вара баха, Ибнул Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна. فنادى, цо мохь туьйхира: «يا عبد الله، يا عبد الله», аьлла. «ХӀай Делан лай, хӀай Делан лай», аьлла, мохь туьйхира боху Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна. فظن النبي صلى الله عليه وسلم, элчанна тӀаккха хийтира боху, أنه سيدخل. И Ӏумар чу ван там бара аьлла, дагаиккхира боху пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال, тӀаккха элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар вогӀуш хилча: «قوما فاغسلا وجوهكما», аьлла. Яло, хьалагӀаттий шаьшшина юьхь йила, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, эцу хьолехь а долуш, и чу веача дегӀана, и цатам хиларна кхоьруш элча герга ду кхара. ХьадогӀуш долу сурт ций, قالت عائشة, тӀаккха Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, элира: «فما زلت أهاب عمر». Цул тӀаьхьа оцу Ӏумара хьокъехь хӀайбаталла, шен даг чохь долуш долу хӀайбаталла дӀа ма ца далара шен боху. ХӀайбаталла боху догӀун аьлчи, оьрсийн маттахь аьлча, гӀоле яккхий нохчийн хӀайбат олу цунах, делахь дуккха вай кегийчарах и ца хууш бу. Цхьа почтительный йолу уважение юй, хӀайбаталла и ю иза. Цхьана стага хьокъехь догӀуна, хьуна и веза а везаш, хьо цунах кхера а кхоьруш, ахь и лара а лоруш, долуш долу кийрахь кхоллуш долу хьал дуй цхьана стеган хьокъехь. Цуьнан ларамций догӀуна, хьан даг чохь кхоллуш болу болх, цунах хӀайбаталла олу. ТӀаккха Ӏарбаша хӀайба олий леладо иза. «فما زلت», ша дӀа ца теллира-кх боху Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, «أهاب عمر», оцу Ӏумарега и хӀайбаталла долчуьра дӀа ца хилира ша, дӀа ца тидира ша, «لهيبة رسول الله صلى الله عليه وسلم إياه», аьлла цо. Ӏумар хьокъехь оцу пайхамаре оцу меттехь кхолладелла хилла долу хӀайбаталла дарий? Ӏумарс арахь и мохь тоьхначу хенахь, яло, хьалагӀаттий шаьшшина юьхь йила аьлла, и чу вахана кхеравелла Ӏумар хьокъехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эццахь билла болу и лерам бахьана долуша, цул тӀаьхьа оцу Ӏумаре долу хӀайбаталла дӀа ца далара шен аьлла Ӏайшас, Дела реза хуьлда царна массарна. وعن عائشة, иштта оцу Ӏайшас дийцина ду, قالت, аьлла цо: «كنت ألعب بالبنات عندي». Ша кегий зудабераш ду яра, ша хенан жима хиларна, хӀинца цара дийцарца дӀадерзадо шуна вай. «كنت ألعب», ша ловзуш хилар, «بالبنات», зудаберашций, «عند النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. «وكان لي صواحب يلعبن معي». Шен оцу зудаберех накъостий бара боху шеца ловзуш. ТӀаккха Ӏайшат юьхьанца жимма хилий иза хенна. «فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم», ткъа элча чу веача боху, «إذا دخل», и чу веанчу хенахь, «يتقمعن منه». И шеца ловза даьхкина долу и зудабераша, оцуьнга, оцу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу долу оцу хӀайбатна, цуьнах кхералой дӀалуччуш хилар уьш боху. ТӀаккха «فيسربهن إلي فيلعبن معي». ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха и шегара и хӀайбаталла лаьцна хилла долу и кегий зудабераша, уьш ша йолче уьш цо хьалахкар боху тӀаккха. И зудабераш цига ша йолчу хьа а доуьйтий, «فيلعبن معي», шеца кхидӀа тӀаккха шаьш ловзуш Ӏар боху. «والشاهد», боху муаллифо, хӀара яздинчо, жайна яздинчо дуьйцу догӀун. Кхунах дийцинчунах вайна лууш дерг хӀун догӀун аьлчи, далийначунах, хӀара санна долу кхидолчарах, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа сутара вара хьуна боху. «على وجود هذا الجو المرح في أسرته». Шен доьзал юккъахь, ай, семья боху ду-кх вай доьзал цӀара лууш дерг, шен оцу доьзал юккъахь самукъадер долуш, синтем шен хӀусамнаной хьокъехь, доьзал хьокъехь и хилийта лууш, и хӀума лардеш, оцу балхана сутара вара хьуна и боху. «وهذا من دعائم نجاح الحياة الأسرية». Хьан доьзалца хьан долуш долу дахарехь ахь толам баккхарехь ду хьуна боху, и санна долуш долу хӀума ахьа хьайн хӀусамехь латтадар. Цхьаволчун моьтту ша, догӀу Къуръан чохь ма даладара дуьхьал, и Ӏабус волуш дуьхьал, Ӏабусан къамтӀарира олу-кх Ӏарбийн маттахь, ЦӀотӀамаш чу-чу дахийтина а волуш, оьгӀазе а волуш, до того серьёзный волуш, хӀара чу ваьлча, ша чохь мел верг кхера а луш кепара ша хилча, иза дозалла ду моьттуш хуьлуш ву цхьаверг. Дозалла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийначул а серьёзный, лелийначул а хаза, лелийначул а дика, лелийначул а кӀеда-мерза, Далла дукха дезаш долчу кепара цхьанне дега лелалур долуш хӀума дац иза. Цундела хӀоранне шен доьзалехь, шен хӀусамненан хьокъехь, шен чохь болу доьзал хьокъехь, ша муха хила веза те цуьнан ойла дагеанчу хенахь, и хьажа веза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, муха лелаш хилла те. Даима лелош хилла хӀума дац цара. Забарш, даима забарш еш, даима кхахь-кхехь бохуш, бела а боьлуш. Иза лартӀахь хӀума дац. Дукха веларо хьан дог дуьй аьлла. Дукха веларо, даим самукъа дуьйлуш, хӀу яра, воьлуш, забарш еш, Ӏаддон сакъоьруш волчу стага Дела хьехаварх дог лийр ду и стага. ХӀора хӀумане шен сахьт, хӀора хӀумане шен зама, хӀора хӀумане шен барам бу-кх. Амма хьайн доьзалехь, хьайн хӀусамнаной, хьайн доьзалийн чохь, царна юккъерах самукъадолуьйту агӀо а еш, тӀаккха церан синпаргӀат уьш хуьлуьйтуш, хьайх уьш мостагӀа санна кхера а кхоьруьйтуш хила ца веза хьо. Цаьрца Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна долу гӀиллакх лелош хьо хилахь, тӀаьххьара кхо дерзош ма-аллара: «ولا تنسوا شعارنا». Вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. «وإن تطيعوه». Оцу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, цо мел дина долу омрашкахь, цо дина долу весеташкахь, цо шен дахарехь лелийна болу белхашкахь, нагахь вай цуьнан тӀаьхьадаза гӀортахь, Дала боху вайга: «تهتدوا», шу нийса новкъахь хир ду шуна. والحمد لله رب العالمين.